Sus ojos. Aquellos ojos que una vez me miraron con promesas de eternidad en la penumbra de las literas compartidas. Ahora colgaban enmarcados en oro, como un trofeo de la familia que me había salvado. Y en ese instante, el mundo se rompió. Javier no era un fantasma del pasado, sino el hijo del hombre que había destruido mi vida. Lo mataría. No por rabia ciega, sino por justicia. Aunque esa palabra ya no significara nada para mí. La traición había comenzado mucho antes, en las calles empedradas de Sevilla, donde el sol quema la piel pero no el alma. Yo, Elena Vargas, había nacido en el polvo de un barrio olvidado, hija de un herrero honesto y una costurera de manos callosas. Mi padre, Miguel, forjaba herraduras para los carruajes de los ricos, y mi madre, Isabel, cosía vestidos que nunca lucirían sobre sus hombros huesudos. Éramos pobres, sí, pero íbamos de la mano, las cenas escasas compartidas con risas, las tardes en el Guadalquivir lanzando piedrecitas al agua mientras soñábamos con escapar de la miseria. Hasta que llegó don Arturo Ruiz, el patrón de mi padre, un terrateniente de mirada viperina y bolsillos rebosantes de duros de plata. Don Arturo no era un hombre de campo, era un lobo disfrazado de señor feudal. Poseía viñedos en las colinas de Jerez y una red de deudas que estrangulaba a los jornaleros como serpientes. Mi padre, con su orgullo intacto, se negó a falsificar cuentas para evadir impuestos al fisco. No mancharé mis manos por tu codicia, le dijo una noche en el taller, el martillo aún caliente en su puño. Arturo sonrió entonces, una sonrisa que no llegaba a los ojos, y se marchó. 2 semanas después, el taller ardía. Un incendio accidente, dijeron los bomberos, pero yo vi las sombras huyendo en la noche, oliendo a queroseno y venganza. Mi madre y yo escapamos por poco, pero el humo nos alcanzó de todos modos. Ella tosió sangre durante días, y en la miseria del hospital benéfico, me susurró: «Huye, Elena. No mires atrás». Murió al amanecer, con mi mano en la suya. Yo, con 10 años, fui arrastrada al orfanato de Santa María en las afueras de Sevilla. Un lugar de paredes agrietadas y ecos de llantos que se fundían con el canto de los grillos. Allí conocí a Javier. Tenía 11 años, flaco como un junco, con mechones negros que le caían sobre la frente y una cicatriz en la mejilla que juraba provenía de una pelea con lobos. Mentira, le dije la primera noche, acurrucada en mi litera. Los lobos no entran en las ciudades. El río, un sonido ronco que rompió el silencio, y me tendió la mano. Entonces seremos lobos nosotros. Juntos, Elena. Juramento de sangre. Nos cortamos las palmas con un trozo de vidrio roto y mezclamos nuestra sangre bajo la luna que se filtraba por la ventana enrejada. Prometimos ser hermanos de alma, escapar algún día y quemar el mundo que nos había masticado y escupido. Javier era mi ancla en aquel infierno, robaba mendrugos de pan de la cocina para mí cuando la fiebre me derribaba. Me contaba historias de piratas en el Atlántico para ahuyentar las pesadillas de las llamas. Yo le enseñaba a leer con recortes de periódicos viejos, trazando letras en el polvo del patio. Éramos invencibles, o eso creíamos. Hasta que un día, una pareja adinerada de Madrid llegó al orfanato. La señora, con piel de porcelana y un collar de perlas que brillaba como lágrimas congeladas, me eligió a mí. Es fuerte, pero delicada. Como una flor en el desierto, dijo, acariciándome el cabello. El señor, un abogado de ojos grises y traje impecable, firmó los papeles sin una palabra. Me llamaban ahora Elena de la Vega, hija adoptiva de los Vega, una familia de banqueros cuya fortuna se tejía con hilos de oro y mentiras. La mansión en el barrio de Salamanca era un laberinto de mármol y cristales, donde los sirvientes susurraban en las sombras y las cenas eran rituales de cubiertos de plata. Al principio, lloraba por las noches,
extrañando el olor a humo y jazmín del orfanato, extrañando a Javier. Le escribí cartas que nunca envié, llenas de promesas rotas, te encontraré. Seremos lobos libres. Los Vega me educaron como a una muñeca, clases de piano, francés, etiqueta. Me convirtieron en una dama, pero el fuego dentro de mí ardía bajo la superficie, esperando el viento. Pasaron 15 años. Tenía 25 cuando regresé a Sevilla por un capricho del destino. Mi padre adoptivo, don Fernando de la Vega, me envió a supervisar una transacción inmobiliaria en las colinas de Jerez. Es un buen negocio, Elena. Viñedos de Arturo Ruiz. Él es un viejo conocido. El nombre me heló la sangre. Arturo Ruiz. El hombre cuya sombra había devorado mi infancia. Acepté el viaje, no por obediencia, sino por sed de respuestas. En Lajas y en de Ruiz, bajo un sol que chamuscaba la tierra, lo vi por primera vez desde niña. Estaba más viejo, con arrugas como surcos en un campo seco, pero la misma sonrisa viperina. Me recibió en el salón principal, flanqueado por retratos de familia. Y allí, en la pared central, colgaba él, Javier. No un niño, sino un hombre de 26 años, con la misma cicatriz en la mejilla. Los ojos que una vez juraron lealtad ahora enmarcados en un uniforme de oficial naval. Mi hijo, dijo Arturo, posando una mano en mi hombro. Javier Ruiz y Vega. Unimos linajes hace años con los Vega. Él es el futuro de esta casa. Mi mente se fracturó. Javier, mi Javier, el huérfano que sangró conmigo, era el heredero de mi verdugo. ¿Cómo? ¿Cuándo? Las preguntas se arremolinaban como cuervos. Pero sonreí. Una máscara de cortesía que ocultaba el veneno. Esa noche, en mi habitación de la Hacienda, desenterré la verdad de los cajones cerrados a llave. Cartas amarillentas. Documentos falsos. Javier había sido recogido por Arturo un año después de mi adopción. No era huérfano, era el bastardo de una amante muerta, oculto en el orfanato para evitar escándalos. Pero lo peor, Arturo había ordenado el incendio no solo por la rebeldía de mi padre, sino porque Miguel había descubierto sus trapicheos con contrabando de vino y sobornos a funcionarios. Mi padre no era una víctima casual, era una amenaza. Y Javier lo sabía. En una carta de 2005, garabateada con su letra inconfundible, le confesaba a Arturo, padre, la niña del orfanato. Elena. No debe enterarse. Le juré lealtad, pero tú me diste un nombre, una vida. Si habla, lo perderé todo. Me traicionó antes de que el mundo nos separara. Me vendió por un plato de lentejas doradas. El odio brotó entonces, un río negro que me ahogaba. No lloré, planeé. La venganza no sería un arrebato, sino una sinfonía de caídas. Empezaría por lo que más amaban, su fortuna, su nombre, su sangre. Regresé a Madrid con el corazón convertido en plomo. Don Fernando notó mi silencio, pero lo achacó al calor andaluz. Descansa, hija. Pronto serás una de nosotras de pleno derecho. Él no sabía que su viejo conocido Arturo era el cáncer que roía los cimientos de nuestra familia. Los Vega y los Ruiz habían tejido una alianza secreta, lavado de dinero a través de viñedos ficticios. Evasión fiscal que hacía palidecer los pecados de mi padre. Fernando era cómplice, no por maldad, sino por ambición. Mi madre adoptiva, Clara, lo sabía todo y callaba, aferrada a sus perlas como a un salvavidas. Ellos me habían salvado para usarme, una heredera legítima que blanqueaba su podredumbre con mi rostro inocente. Comencé mi juego en las sombras. Primero, contacté a un periodista freelance en Sevilla, un tal Tomás, un hombre de 50 años con cicatrices de adicciones pasadas y un olfato para la corrupción.
Le envié copias anónimas de los documentos, facturas infladas, transferencias a paraísos fiscales en las Islas Caimán. Sigue el rastro del vino. Le escribí. Te llevará a los lobos. Tomás mordió el anzuelo. Era un lobo herido él mismo, expulsado de un periódico por destapar un escándalo menor. Mientras él hurgaba, yo me infiltré en la vida de Javier. Lo encontré en Cádiz, en la base naval donde servía como teniente. Mandé una carta. No con rencor, sino con nostalgia fingida. Javier, ¿recuerdas las promesas bajo la luna? Elena, tu hermana de sangre. Adjunté una foto mía, sonriente en un baile de la alta sociedad. Su respuesta llegó en una llamada, 3 días después. Su voz era la misma, ronca, con un acento andaluz que me erizaba la piel. Elena. Dios, ¿eres tú? Pensé que habías olvidado. Nos encontramos en un café frente al mar, el viento salado azotando las olas como latigazos. Él llegó con uniforme impecable, pero sus ojos traicionaban el pánico. Hablamos de los viejos tiempos, las peleas en el patio, las noches robadas de pan. Pero yo veía las grietas, el anillo de casado en su dedo, la mención casual a mi padre Arturo, que me dio todo. Y yo. Javier, ¿qué te di yo? Pregunté. Mi voz un susurro de seda sobre cuchillo. Él palideció. Tú eras mi familia. Pero el destino nos separó. Mentía. Lo sabía por el temblor en su mano al rozar la mía. Lo seduje entonces. No por deseo, sino por arma. Cenas en restaurantes ocultos. Paseos por la playa, donde las conchas crujían bajo nuestros pies. Le conté mentiras dulces como los Vega me habían roto el espíritu, como soñaba con huir con él, como lobos libres. Él mordió, el tonto, reviviendo nuestro juramento en besos salados y promesas renovadas. Te amo, Elena. Siempre lo hice, murmuró una noche en su apartamento, su cuerpo sobre el mío como una armadura rota. Yo cerré los ojos y pensé en las llamas devorando el taller de mi padre. Yo también, respondí, y en mi mente, lo degollaba. Mientras tanto, Tomás publicaba su primer artículo, Los viñedos malditos, corrupción en el corazón de Andalucía. Nombres velados, pero pistas suficientes para que los auditores del fisco olieran sangre. Arturo llamó a Fernando esa semana. Furioso, alguien nos traiciona. Reúne a la junta. Yo escuché desde la extensión del teléfono. Mi habitación un nido de cables y grabadoras. El pánico se extendía como niebla, acciones cayendo, inversores retirándose. Javier me confesó su miedo en la cama. Mi padre dice que hay un topo. Si cae, caemos todos. Lo abracé, fingiendo consuelo. Y en ese abrazo planeé el siguiente golpe. El clímax se gestó en una gala benéfica en Madrid, un baile de máscaras donde la élite se disfrazaba de virtud. Yo vestía de rojo sangre, una máscara de plumas negras que ocultaba mis ojos. Javier estaba allí, con Clara y Fernando como invitados de honor. Arturo presidía, su barriga ceñida en un smoking, brindando por la familia unida. Encontré a Javier en el jardín, bajo las luces titilantes. Baila conmigo, le dije, mi mano en la suya. Mientras girábamos, le susurré, sé todo, Javier. El incendio. La carta. Tu lealtad comprada. Su rostro se descompuso bajo la máscara. Elena, por Dios. Fue por supervivencia. Arturo me salvó de la calle. Salvó, repetí, riendo amarga. Como me salvó él a mí. No, matando a mi padre por un secreto. Él intentó huir, pero lo arrinconé contra la fuente, el agua gorgoteando como risas burlonas. Te daré una salida. Mentí. Traiciónalos. Dime dónde guardan los libros negros. Desesperado, cedió una caja fuerte en Laja Siende, combinación de su fecha de nacimiento compartida en el orfanato.
Lo besé entonces. Un beso de Judas. Y lo dejé temblando. Esa noche, irrumpí en la hacienda con un cómplice pagado. Un cerrajero de moral flexible. Robamos los documentos, pruebas irrefutables de blanqueo. Sobornos a jueces. Incluso un asesinato encubierto, el de mi madre. Envenenada en el hospital por un accidente médico comprado. Los envié a Tomás. Y el escándalo estalló como una granada. Titulares en El País: El Imperio Ruiz de Vega, un castillo de naipes sucio de sangre. La policía allanó las propiedades al amanecer. Arturo fue arrestado en su cama, gritando maldiciones. Fernando, en pánico, intentó suicidarse con pastillas, pero Clara lo salvó, solo para verlo esposado después. Javier, mi dulce traidor, desertó de la Marina esa misma semana, huyendo a Portugal con su esposa embarazada. Pero yo no había terminado. El twist vino en la sala de interrogatorios, cuando visité a Arturo en la cárcel de Soto del Real. Encadenado, roto, me miró con odio puro. Tú, la puta del orfanato. Javier me lo contó todo antes de huir. Reí. Bien. Pero hay más. Saqué la última carta, la que no había enviado, una confesión grabada de Javier, entregada a la fiscalía. En su pánico, había delatado no solo a su padre, sino a mí. Elena planea todo, decía la transcripción. Ella robó los documentos para vengarse de un incendio de hace 20 años. El viejo rió, un sonido como grava en la garganta. Eres como yo, niña. Una loba. Pero los Vega te abandonarán ahora. Y lo hicieron. Fernando, desde su celda, firmó papeles desheredándome. Eres veneno, Elena. No perteneces a esta sangre. Clara me llamó una vez, sollozando, hija. ¿Por qué? Éramos tu familia. Colgué sin palabras. La sociedad, esa bestia de lenguas afiladas, me escupió rumores de amante despechada, de loca vengativa. Perdí amigos, trabajo, el ático en Salamanca. Me mudé a un piso en Lavapiés, rodeada de grafitis y ecos de vidas rotas. Pero el verdadero clímax fue con Javier. Lo rastré en Lisboa, en un motel cutre donde se ahogaba en Ginebra. Entré con una pistola comprada en el mercado negro, el cañón frío contra su sien mientras dormía. Despierta, hermano, susurré. Abrió los ojos, y en ellos vi el niño del orfanato, aterrorizado. Elena. Por favor. Tengo una hija ahora. No soy el monstruo. Dudé. El juramento de sangre pulsaba en mis venas. ¿Y yo? ¿Qué soy yo ahora? Él lloró, confesando, Arturo no era su padre biológico. Lo había recogido para usarlo como peón. Pero Javier descubrió la verdad demasiado tarde. Mi padre, Miguel, era el amante de su madre verdadera. Éramos hermanos de verdad, no de juramento. El incendio no fue solo por deudas, fue por celos, por ocultar un bastardo compartido. El mundo se inclinó. Mi venganza, tejida con hilos de odio, se deshacía. Disparé, pero no a matar, una bala en la rodilla, para que cojeara como yo había cojeado en el alma. Corre, Javier. Y recuerda, la sangre nos une, pero la traición nos rompe. Huí de vuelta a España, perseguida por la Interpol por el robo y el tiroteo. Me capturaron en la frontera, esposas frías como las promesas rotas. En la cárcel, el remordimiento me visitó como un amante tardío. Arturo se suicidó colgándose con sus sábanas. Fernando murió de infarto en juicio. Clara se volvió loca, murmurando mi nombre en un asilo. Javier, lisiado, crió a su hija contando cuentos de lobos traidores. Yo, Elena Vargas de la Vega, no de Ruiz, escribo esto desde mi celda. El sol de Andalucía filtrándose por la ventana como un viejo amigo. La venganza fue justa. ¿Pero a qué precio?
El fuego que Arturo encendió en mi infancia ahora me consume entera. Y en las noches, sueño con Javier, no con odio, sino con la mano tendida bajo la luna. Demasiado tarde. En el orfanato, los días se medían en cucharadas de sopa aguada y palmadas de las monjas. Javier y yo éramos los reyes de aquel reino olvidado, robando momentos en el desván donde las ratas nos miraban con envidia. Cuando salgamos, me decía él, trazando mapas en el polvo con un dedo sucio, iremos a Granada, a la Alhambra. Viviremos como sultanes, con alfombras de seda y vino que no sabe a vinagre. Yo asentía, mi corazón latiendo al ritmo de sus palabras, ignorando el hambre que me roía las entrañas. Él era mi escudo contra las burlas de los mayores, contra las noches en que el viento ululaba como un lobo herido recordándome las llamas. Pero el día de mi adopción lo cambió todo. La señora Vega me tomó de la mano, su piel fría como el mármol de las estatuas en el patio, y me sacó de allí sin mirar atrás. Vi a Javier en la puerta, sus ojos suplicantes, la boca abriéndose en un grito mudo. Corrí hacia él por un segundo, pero una monja me arrastró. Sé fuerte, loba, murmuró él, y esa fue la última vez que lo vi como niño. En el tren a Madrid, lloré hasta quedarme ronca, el paisaje andaluz desfilar como un sueño borroso. Los Vega me moldearon como arcilla. Clases interminables, como caminar con tacones sin tropezar, como sonreír sin mostrar dientes, como mentir con gracia sobre el origen de mi acento sureño. Fernando era distante, un hombre de números y contratos, siempre con un puro apagado entre los labios. Clara, en cambio, me asfixiaba con afecto, perfumes franceses, vestidos de tul, lecciones de cómo cazar un marido rico. Eres nuestra salvación, Elena, me decía, peinándome el cabello hasta que brillaba como ébano. No sabían que su salvación era una bomba de relojería. Años después, en Sevilla, el reencuentro con Arturo fue un puñetazo al estómago. Su hacienda olía a jazmín marchito y dinero viejo, los sirvientes inclinándose como sosis. Cuando vi el retrato de Javier, el tiempo se detuvo. Él había crecido, mandíbula cuadrada, uniforme con galones dorados, una espada ceremonial al cinto. Pero la cicatriz era la misma, un recordatorio de la noche que nos cortamos las palmas. Arturo parloteó sobre negocios, pero yo apenas escuchaba, mi mente un torbellino de traición. Esa noche, husmeé. La caja de cigarros de Arturo guardaba más que tabaco, cartas, fotos. Una de Javier Nesere, de adolescente, con una nota, gracias por recogerme, padre. Elena es pasado. El corazón se me partió en astillas. Había investigado mi familia, mi incendio, y elegido el silencio por un techo de tejas rojas. El odio creció raíces entonces, enredándose en mis venas como hiedra venenosa. De vuelta en Madrid, contacté a Tomás por un foro anónimo de periodistas. Tengo una historia que te hará rico o muerto, le escribí. Se reunió conmigo en un bar de Malasaña. Su aliento a whisky y desesperación. Le di lo justo, un nombre. Ruiz. Sigue el dinero del vino. Él sonrió. Dientes amarillos, soy tu sombra ahora. Con Javier, el juego era más íntimo. Nuestra primera cena en Cádiz, mariscos frescos. El mar rugiendo fuera. Hablamos de sueños rotos. De cómo el orfanato nos había marcado como ganado. Él tocó mi mano, te busqué, Elena. Pero los Vega te escondieron bien. Mentiroso. Sus ojos huían cuando mencionaba a Arturo. Lo besé esa noche, probando sal y culpa en sus labios. En su cama. Mientras él dormía. Revisé su teléfono, mensajes a Arturo. Ella pregunta demasiado. ¿Qué hago? El artículo de Tomás salió como un trueno. Las acciones de Ruiz cayeron un 15% en una mañana. Fernando me llamó a su estudio.
Rostro ceniciento, hay problemas con los socios andaluces. ¿Sabes algo? Negué, sirviéndole coñac con manos firmes. Clara rezaba en su capilla privada, perlas entre dedos temblorosos. Javier vino a Madrid esa semana, pánico en los ojos. Mi padre está furioso. Dice que hay una rata en la casa. Lo consolé en mi ático, cuerpos entrelazados en sábanas de seda. Ayúdame a salir de esto, suplicó. Le di la combinación falsa, ganando tiempo. La gala fue un circo de hipocresía, candelabros de cristal derramando luz sobre diamantes y sonrisas falsas. Vestida de rojo, me sentía como una diosa vengadora, la máscara ocultando el fuego en mis pupilas. Javier bailaba con una debutante, pero sus ojos me buscaban. Arturo brindaba en el podio, voz resonando por la familia, el pilar de España. Reí por lo bajo. Pronto, ese pilar se derrumbaría. En el jardín, bajo las estrellas indiferentes, lo confronté. Sé tu secreto, Javier. El juramento roto por oro. Él se tambaleó. Máscara cayendo, era un niño. Elena. Arturo me dio un nombre. Tú. Tú eras un recuerdo que dolía. Dolía. Repetí. Mi voz un látigo. Mi padre ardió por sus pecados. Y tú lo sabías. Confesó entonces. Voz quebrada, el incendio ordenado por Miguel descubriendo el contrabando. Mi madre envenenada para silenciar testigos. Te vendí para sobrevivir. Sollozó. Lo abracé. Cuchillo en la espalda, dame la caja fuerte. O te arrastro conmigo. Cedió. El tonto. Esa noche, el cerrajero y yo irrumpimos en la hacienda. La caja crujió abierta, revelando legajos de corrupción, millones blanqueados, nombres de políticos, un cheque por el accidente hospitalario. Mi corazón latió triunfante mientras los fotografiaba. El flash como relámpagos en la oscuridad. Tomás publicó todo, sangre en el Jerez, la red de Ruiz Vega expuesta. El país se indignó. Manifestaciones en Sevilla. Quemando efigies de Arturo. La policía llegó al alba, esposando a sirvientes y ejecutivos. Arturo, en pijama, gritó, esto es una conspiración. Fernando, en Madrid, se derrumbó en su estudio. Pastillas esparcidas como confeti trágico. Clara lo encontró a tiempo. Pero el daño estaba hecho. Javier me llamó histérico, la Marina me suspende. Mi esposa. El bebé. Corre, le dije. Pero recuerda tu deuda. Desertó esa noche, cruzando a Portugal en un coche robado. Yo celebré sola, champagne amargo en la garganta. Pero el twist acechaba. Un sobre anónimo llegó al día siguiente, la confesión de Javier a la fiscalía, delatándome como la orquestadora. Elena Vargas busca venganza por un incendio de 2003. Ella robó los documentos. Mi mundo se inclinó. ¿Por qué? Pánico. O tal vez redención tardía. Fernando me desheredó en una carta fría, eres la ruina de esta casa. Vete. Clara suplicó por teléfono, hija. Vuelve. Podemos arreglarlo. Colgué. El vacío abriéndose como una herida. Perdí todo, el ático subastado. Amigos evaporados en chismes. Me refugié en lavapiés. Un cuchitril con paredes que olían a humedad y sueños rotos. Tomás vino una vez. Ojos brillantes, eres una heroína. Elena. O una villana. ¿Cuál eliges? Ambas. Respondí. El remordimiento vino lento, como niebla. Sueños de mi madre. Ojos acusadores, esto es justicia. Hija. Arturo se ahorcó en su celda. Nota garabateada, la loba ganó. Fernando murió en el juicio. Infarto de culpa. Clara enloqueció. Internada. Murmurando Elena. Mi perdición. Rastreé a Javier a Lisboa. El motel era un tugurio. El ebrio y roto. El pistola tembló en mi mano. Hermano.
Susurré. Su confesión final, Miguel era mi padre también. Arturo nos robó a ambos. El shock me paralizó. Disparé a la rodilla, no al corazón. Vive con eso. Uy, capturada en la frontera. En la cárcel. Escribo. La venganza fue dulce, pero el precio es eterno. Somos lobos, Javier. Pero solos en la jaula.